Yog hais tias koj xav tau nyiaj 100 dollar los ntawm kev nrog Txuj sib tw hais lus no ces los mloog kuv daim clip video no kom kawg na. Txawm hais tias koj yuav nyob lub teb chaws twg los koj yeej xam maj nrog peb sib tw tau tag nrho li na. Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv lub npe hu tias T2V. Hnub no kuv muaj lub koob tsheej zoo zoo yuav los piav qhia peb sawv daws. Qhov sib tw nrog Txuj no ces yooj yooj yim xwb yom, koj tsuas ua ib daim lwv laim los yog tias ib daim clip video hais txog hais tias peb nqe lus los yog tias peb yam uas nws tseem ceeb tshaj plaws rau nej lub tsiab 30 dhau los uas xyoo 2022 ntawd nws muaj dab tsi thiab na yom. Koj hais peb nqe lus tseem ceeb tshaj plaws ntawm koj rau hauv daim clip video no na. Txawm hais tias koj yuav yog txiv neej poj niam tus laus tus hluas nyob rau lub teb chaws twg los koj yeej muaj cai los nrog peb sib tw tau tag nrho. Tsuas yog tias koj muab chaw rho nyiaj MoneyGram los yog tias Western Union xwb ces peb yeej xa nyiaj tau rau koj tag nrho li na. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum mus tom Facebook thiab koj sau lub npe hu tias Nrhiav Tus Tsim Nyog Tshaj ces koj los koom peb nyob rau hauv lub group no tso na. Tsis tas li ntawd xwb, tus Facebook uas koj yuav los nrog peb sib tw ntawd yuav tsum yog koj ntiag tug los yog tias koj yuav tsum yog tus tswv ntawm tus Facebook ntawd tiag tiag, thiab koj yuav tsum muaj koj daim duab nyob ntawm koj li profile uas yog koj li duab tiag tiag nyob ntawm koj tus Facebook. Thiab koj tus Facebook uas koj siv ntawd koj yuav tsum siv ua ntej los yog tias siv txij li hnub tim 1 lub 1 hlis xyoo 2021 los lawm peb thiaj li yuav tso cai rau koj los nrog peb sib tw. Ces tom qab koj tau los koom peb tshooj Facebook no tag lawm ces koj ua daim lwv laim los yog tias daim clip video hais txog peb nqe lus tseem ceeb ntawm nej lub tsiab 30 xyoo 2022 uas dhau los ntawd hais tias nws muaj dab tsi ntawd na yom. Nej ua daim clip video ntawd tag lawm ces nej yuav tsum xa nej cov video tuaj rau peb tshooj Facebook no na. Ces peb yuav pib txais nej cov lwv laim los yog tias nej cov clip video ntawm hnub tim 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2023 mus txog ntua rau hnub tim 20 lub 1 hlis ntuj xyoo 2023 no. Ces tom qab ntawd peb yuav los qhia tus yeej los yog tias tus raug xaiv tau nyiaj 100 dollar ntawm kev sib tw lwm no rau hnub tim 25 lub 1 hlis xyoo 2023. Peb muaj peb txoj cai los txiav txim hais tias koj yog tus yeej los tsis yog na. Tus thib ib los yog tias tus xub xub thawj uas yuav los txiav txim hais tias koj yog tus yeej los tsis yog ntawd, tus ntawd yog tus muam lub npe hu tias Nplias Yaj no na. Nws yog tus tsim kev sib tw no tuaj thiab nws yog tus yuav muab cov nuj sua plig rau nej. Ho txoj cai txiav txim hais tias leej twg yog tus yeej nqe thib ob ntawd nws los ntawm nej sawv daws nyob rau hauv lub Facebook group ntawd. Yog hais tias leej twg daim clip video tau like los yog tias tau nias ntiv tes tau siab ntau tshaj plaws ces tus ntawd yog tus yeej. Ces cov yuav los txiav txim thib peb ntawd yog cov txwj laug uas coj noj coj ua nrog rau cov txwj laug hu nkauj nrog rau cov ua yeeb yaj kiab phab ej nas ej yuav los txiav txim rau peb sawv daws. Yog tias nej tsis nkag siab qhov twg, nej xav noog dab tsi ntxiv no los nej noog tau rau ntawm tus Facebook sau lub npe hais tias Nplias Yaj no na. Nco ntsoov hais tias yog koj xav yog tus yeej ces koj yuav tsum koj like koj share daim clip video no nrog rau hais tias koj yuav tsum los koom peb tshooj Facebook uas muaj lub npe hu hais tias Nrhiav Tus Tsim Nyog Tshaj tag ces koj ua kom raws raws li txoj cai uas kuv hais los ua ntej ntawm no. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav yog tus yeej tau nuj sua plig 100 dollar los ntawm kev sib tw hais lus rau tsiab 30 xyoo 2022 uas dhau los no na.